Merhaba, bugün Scratch'te dans eden bir kedi yapacağız. Bunu yaparken hem sahnemize yeni bir dekor ekleyeceğiz, hem yeni komutlar öğreneceğiz ve hareket komutları ve ses komutlarını kullanacağız. Sahnemize dekor ekleyerek başlayalım. Sağ alt köşeden bir dekor seç tuşuna tıkladık. Buradan istediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz. Ben buradakini seçiyorum, Spotlight. Şimdi sahnem gördüğünüz gibi yeni dekoruna kavuştu.